Onro ladde'na bahayana iyatu ko makkatobbai tauwe, namo tu makkamparengnge de to nawedding. Apa iya takkampareng manenna toni. Bahkan engka ko haddese'e makkeda memberi isyarat itu seperti keledai membawa kitab. Iya pokoknya. Nah, iya namakkokkoe mancaji masalah. Nasaba dua tellu silessureng selletta, ina nattungka-tungkai metto de natama masigi e ko makkatobbai tauwe. Iya ko de gaga paddoangeng tolak bala tabaca okko monrinna sempajang parellue, iya tona ko Juma'i, iya tona ta pannennungengngi. Jadi usahakan ya Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, kemudian ayat kursi. Nappa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim, akkapitu maneng. Jaji najaming iya tu de nakennaki musibah gangka Juma'i mangolo. Pitungngesso, iyanatu ampai pitu-pitu. Pitungngesso to najaming. Iya. Tabaca ko puraki majjuma. Alhamdulillah, subuh kali ini kita melanjutkan kajian kita. Sitongenna Bapak Ibu sekalian, ko to mabbicara ibadah, yarega to makkeda to mabbicara pakkasiwiang, iyaro Nabitta natoro memettokki leteang asalamakeng. Jadi pura misseng memetto tu Nabitta makkeda, iyaro ummakku matu de nulle passukku-sukku manengngi pakkasiwiang engkae napparenta Puang Allah Ta'ala. Tapi tungke-tungke ibadah engkae napparentang Puang Allah Ta'ala ri lalenna agamata, itu pasti ada semua balasan keselamatan. Narimakkuannanaro, iyamiro maladde itekankan, termasuk ulama-ulama dulu, makkeda namoje tu sirupami pakkasiwiang mujama, yang penting mulle mui pannennungengngi. Iyanatu makkeda istiqamah adalah hal yang paling berat. Bahkan engka istilah makkeda 1000 karamah, satu istiqamah. Itu masih lebih kuat satu istiqamah itu. Jadi, iyamiro maladde iharapkan, mammagi-magi nairulle pannennungengngi tasiddi deceng, gangka to lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka maneng tu kecenderungan ibadah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Engka kecenderungan. Engka tau yaleng kecenderungan mappuasa. Iyako mappuasa magala. Nappani napoji manyameng nasedding ko mappuasai. Engka to tau ko isuroi mappuasa, oh, liwe' darekena. Makkeda namu iyatu puasa Ramalangnge sedding sipanrasa-rasa toi. Iya. Engka to tau okui passidakkae manyameng nasedding. Bettuangenna iya topa namanyameng nasedding ko purai massidakka. Iya ko de najama iya jama-jama passidakkaewe samanna rogi ku lalenna tutuongeng linona. Engka to tau ko isuroi massidakka uci aje cia ulu. Pura nareke di nareke mosi. Iya, makkotiro. Jadi, tasappa banni ro matu, kega kecenderungan ibadah yonroi. Cuma engka tau panrita makkeda usahakangngi, nawedding mujama maneng, tapi engka mupannennungeng. Nah, iya. Termasuk ni ibadah, iya Jumae, Pak Bu. Karena ini adalah hari Jumat. Engka dua tellu pakkasiwiang naanjurkan Nabitta okko berkaitan dengan Jumat ini, liwe' tanrena manfaatnya, besar sekali manfaatnya. Okko ilalenna agamata. Tapi biasa ya nggak biasa mi, tapi luar biasa. Aga iyaro, nomoro siddi, iya je sitongenna Jumae we, hadiah memetto. Jadi iyaro essoe napaturungnge Puang Allah Ta'ala. Iya esso Jumae nakhususkangngi Puang Allah Ta'ala. Kekhususanna bukan karena Jumatnya, tapi istimewai narekko makkasiwiangngi tae pada hari Jumat. Naulle okko tui alasanna tau panrita iyampai, nasuroki ko Jumae aja nato kajokka-jokka. Iya. Iya ko wenni Juma'i aja na to kajokka-jokka. Biasa na pabbittau anakna, makkada makerra to ko wenni Juma'i. Supaya de nalo kajokka-jokka, supaya monroi bola makkasiwiang. Itu sebenarnya kuncinya. Na mappammulai wenni Jumat tu ibadah yang bisa kita lakukan. Ko idi ka masaworoi mabbaca Yasin. Iya surah Yasin sitongenna, engka tau panrita makkada wettunna ibaca sitongenna tu, idi mani yang penting wenni Juma'i. Cuma engka wettunna passiseng. Apa idi mayasina magaribi isya biasanya kan. Pura massempajang magaribi mabbaca Yasin ni. Engka tau panrita pattareka itu makkada, pasipulungi tellu, tellu hati, tiga jantung. Kega iyaro? Nomoro siddi surah Yasin, jantunna Korangnge. Nomoro dua, tengnga benni, jantungnya malam. Jadi, motoki massempajang tahajud, baca Yasin. Nasaba iyatu tengah malam itu adalah jantungnya malam. Jadi, pasiruntu'i gare tellu koro. Jadi, pertama adalah jantungnya Al-Quran dengan membaca surah Yasin. Nasaba surah Yasin itu jantungna metto Quran. Kemudian yang kedua, jantungnya malam. Kega naseng jantungna malam, tengnga benni. Usahakangngi sepertiga malam. Jadi, okkiro ibaca. Kemudian baca pada malam Jumat. Iya mupasiruntu iya tellue wettue, jantunna Korangnge, jantunna wennie, jantunna to sitongenna essoe. Malam itu malam Jumat. Okko itu doa bisa mustajabah. Bagi yang mampu. Iya miko de tullei, okko naro mangaribi isya. Tapi sitongenna tu kita dianjurkan, laisuro tokki baca tu Suratul Kahfi. Apa iya Suratul Kahfi, Pak, mabekko-bekko. Iya ko tau de na terbiasa mangaji, siladda palettu'i, Pak, malampe-lampe. Iya. Cuman, makkedai Nabitta, iya tu Suratul Kahfi cahaya. Kenro-kenroki bacai, itu cahayanya sampai Makkatul Mukarramah. Tapi ko de tulle bacai iye, Yasin de to tabacai. De to tabacai Suratul Kahfi. Iya tona ro na wenni usampaikangngi makkeda salawat tona lokko Nabitta. Ko wenni Juma'i. Aja tasalai iyaro salawat ero. Setiap malam Jumat kita baca 100 kali. Salawat agi-agi. Kemudian, essona Jumat itu, iyana penting. Aja lalo na de tadio talao majjuma. Engka tu tau panrita wajikangngi, tapi jumhur ulama itu masih mengatakan sunnah. De na wajib. Tapi engka tau panrita, termasuk Sayyidina Ali itu, sangat menganjurkan. Nasaba makkeda mettui Nabitta, "Igsilu qablal jum'ah." Mandi, cemmeki, nappa lao majjuma. Iyami cemme Jumaewe, mandi sunnah Jumat ini, makkedai Nabitta, siapa yang mandi sunnah Jumat, jadi mandi itu di hari Jumat itu, mapaccing iya tu te gangka Jumat mangolo. Orang itu telah disucikan. Makkedai tau panrita koro penjelasanna wita makkeda, iyasengnge mapaccing pura de gaga dosa-dosana. Dibersihkan. Iyana mandi sunnah Jumat e, de tu to dio bawang, to dio jolo, cemmeki jolo, massabung, massampo. Iya ko makkedaki mapaccing niro, biasanna ko dioki pajani ko makkiro. Purani massabung, purani massampo, purani gosok alewe, makkeda mapaccing niro, nappaki mappammula dio. Jaji akkaduaki tu cemme. Cemme bawangngi jolo, mapaccing alewe, massabung, massampo. Ya makkeda mapaccing niro, appammulani dio sunna Juma, to majjenne na. To majjenne, pada ko to melo massempajang, nappa malaki wae, naibolo bagian tubuh sebelah kanan tiga kali, bagian kiri sebelah kali, kemudian kepala, ulue. Ulue bolo, seluruh badan. Massabungi, massampoki pemeng. Iyana riaseng dio sunna Juma. Jaji de tu to cicemmi dio, akkaduaki. Jaji dio bawangngi jolo gangka mapaccing alewe. Nappa mappammulaki dio sunna Juma. Barakka'na iya dio wewe, naistimewakangngi Nabitta makkeda mapaccing gangka Juma'e mangolo. Iya. To telah disucikan. Iya. Sesekali usahakangngi. Kemudian, iyatu amalanna Juma'e, makanja ladde narekko to mallaleng lao majjuma, aja na to mammotoro. Iya, jangan menggunakan kendaraan, kecuali mabelai. Pa iyana pakkatobba, na memang laleng na mabela, de nalettu nareweng, engka makkiro. Tapi iya idi okkoe sekitarna masigi'e, makanja ko to mallaleng. Ianjurkan itu aja na iya yola lao yola rewe. Magai nisuroki mallaleng, engka riwayat rampe, Pak Bu, ka hadisna Nabitta, siapa yang mandi sunnah Jumat sempurna, nappa mengambil pakaian yang bagus, de to nakkeda pakaian baru, iyami makanjae. Kemudian menggunakan wewangian. Pa itu oroanewe isunnakengngi mapparfum. Iya. Kemudian berjalan menuju ke masjid. Iyaro wettue kan engkana unta. Engkana unta wettunna ro Nabitta, engkana nyareng. Tapi makkeda Nabitta berjalan menuju ke masjid untuk menunaikan sholat Jumat. De nabbicara, de nabbicara ko tamai masigi'e, mangkalinga katobba sampai selesai, nasaba iyatu katobbae dua rakaat sempajang. Kapang mabbicaraki narekko makkatobbai tauwe, maka batal itu sitongenna sempajatta, batal i Juma'e. Iyanatu nakkeda sia-siai. Onro ladde'na bahayana iyatu ko makkatobbai tauwe, namo tu makkamparengnge de to nawedding. Iya. Jadi iya nakkatobba tauwe, Pak, nengka tau marukka aja takkampareng, apa namo tu idi laba to, apa iya takkampareng manenna toni. Bahkan engka ko haddese'e makkeda memberi isyarat itu seperti keledai membawa kitab. Iya. Jadi, kega jero, maka diasengnge isyarat itu, laitai tauwe, biasa ko engka tau anak-anak marukka, napagilingi mitai, nappa yale kode, maka, "Shh, itu tidak boleh." Ko majjumai tauwe. Jadi, aja takkampareng, makkampareng secara lisan, makkampareng dengan isyarat, itu dega gunana. Itu bahayana. Naiya na makkokkoe, iya pokok'e. Naiya na makkokkoe mancaji masalah. Nasaba dua tellu silessureng selletta, ina nattungka-tungkai metto de natama masigi'e ko makkatobbai tauwe. Isaliwengngi monro. Natajengngi melona paja te makkatobba nappa tama. Iya ko to mabbicara assa, makkeda assa ga jumana tauwero, okkoe ladda-laddae maccurita natajengngi purana te tama, purana makkatobba te nappa tama. Kira-kira assa garo. Sapaka'i ulama fikih makkeda de. Tapi engka bahayana. Tannia iya bawa batalna iya katobba Juma'e we. Tannia batalna ba Jumana. Iya bahayana nakennai haddesa. Nigi-nigi tau salaiwi tellu Juma berturut-turut sengaja, kapere inasa Nabitta. Jaji tellu Juma berturut-turut dena Juma, kapere'i. Pertanyaanna, maga hukumna iyaro tau de'e natama mangkalinga katobba? Ini masalah, Pak. Maga hukumna iyaro tau de'e natama mangkalinga katobba? Engka mui naseng alena lao majjuma, tapi isaliwengngi monro. Toh? Isaliwengngi. De natama ilaleng. Jadi, iyako nattungkai ro de natama, berarti kan de nassa jumana. Iyagaro tau de'e nassa jumana nasaba isaliwengngi monro maccurita, termasuk iga meninggalkan sholat Jumat secara sengaja. Kapan na termasuk meninggalkan sholat Jumat secara sengaja? Akkatellumi berturut-turut, yasenni kapere. Iya tau de' natama mangkalinga katobba. Ini yang fatal, Pak. Kan laomi majjuma naseng alena, tapi kan de' nessa jumana. Apa isaliwengi mattole, saliweng manengi maccurita, natajengi purana makkatobba tena pertama. Sitongenna laoi majjuma naseng alena, tapi de' nessa jumana. Berarti tau makkero sengaja meninggalkan sholat Jumat. Iya ko katellui napigau iyaro, pekkoni. Nakennai galala makkeda iyana tauwe termasuk dianggap kafir. Iyana parelluki matika. Makanya upasang ya, iya di engkai massempajang subuh koe, taggangkulleangeng iyaro. Kongka wijatta, keluargata, tapangajariwi, tapasangengi. Makkeda gangkulleangengngi tama ko maccuri katobbai lalo ko, ko masigi'e. Kecuali de' nalai masigi'e nappa ko saliweng. Iya. Nasaba iya naiya de' natama majjumae, na termasuk i kategori makkeda de' nassa jumana, berarti sitongenna orang itu sengaja tidak sholat Jumat. Berarti iya ko akkatelluni napigau ro, na de' anakkatellu. Tuli makkoha juma-juma. Iya na juma, iya si. Itu. Iya. Jadi ini penting. Apa bahaya tuh? Kapan terjadi itu, manrasaki. Iya. Jadi itu bahayanya sholat Jumat kalau ditinggalkan. Iya. Kemudian, amalan di hari Jumat, iya ko to pura majjuma, tausahakangngi engka tu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta. Makkedami gurutta tu palla pitu susung. Saya itu kalau sudah sholat Jumat, saya tidak langsung berzikir mengambil tasbih itu, tapi iyamiro jolo uamalkan. Suratul Fatihah akkapitu, Qul huwallahu akkapitu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, Ayat Kursi, nappa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu masing-masing tujuh kali. Usahakangngi kalau bisa diamalkan itu. Taamalkan. Jadi, ko puraki majjuma, pitu-pitu tu. Makkedami te pitu-pitu. Apa pitu Fatihana, pitu Qul huwallahu, pitu Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, Ayat Kursi, nappa tabaca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim, akkapitu to. Tujuanna aga? De nakennai musibah iyatu tauwe, lailinrungi pole abalae, gangka Jumae mangoloe. Jadi, iyaro palla, iya ko de gaga paddoangeng tolak bala tabaca okkoi monrinna sempajang parellue, iyatona ko Jumai, iyatona tapannennungengngi. Jadi, usahakan ya, Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, kemudian Ayat Kursi. Nappa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim, akkapitu maneng. Jaji najaming iyatu de nakennaki musibah gangka Jumae mangoloe. Pitungngesso, iyanatu ampai pitu-pitu. Pitungngesso to najaming. Iya. Tabacai ko puraki majjumaro. Insyaallah. Pattola. Bahkan, iya bacaewe, iya kui bacai, tennia idi bawang napassalama, namo kampongnge. To. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko sawei lasae, iya ko sawei lasa-lasae, lasa aga yasenna, lasa silele. Sibawa engka aga-aga itaneng, napole hamae, manrei balawoi ko paggalung. Iye, usahakangngi mamalkangngi, tabacai. Nasaba ini menolak bala di kampung itu. Jaji tennia aleta bawang, kampongnge tu. Apalagi makkokkoe mega paddemo. Nah, itu. Termasuk itu. Termasuk. Itu paddemo itu termasuk. Iya. Jadi, istilahnya ko maroca i kampongnge, keadaangnge, usahakan. Jadi, taamalkan itu supaya terhindarkan dari bala. Jadi, tennia idi tu bawang nalinrungi, tennia. Kampongnge nalinrungi. Usahakangngi kampotta, illau doang nasaba makie. Saya dinasehati mursyid ketika ketemu itu, makkeda iya makkokko ana'e, aja na namega paddoangeng pribadi mupake. Perbanyak mendoakan bangsa dan negara. Apa iya ko alemu millau doangeng, cediddimmu mitu. Tapi iya ko mullau doangengngi tau mapparentae, millau doangengngi negarae, mega tu tau millau doangeng salama. Apa iya ko lelemu mitu millau doangeng, macipi mopa tu asalamakengnge. Assidakka ko paddoangeng. Iyatu sitongenna passidakkae, Pak, tennia di bawang. Naillau doangeng tauwe passidakka, iyatu ampai ko to melo matinro ni baca Fatihah. To mabbaca Fatihah passidakka iyatu. Iyanatu nakkeda pada ko to massidakka 400.000 dirham. Narekko to mabbaca Fatihah ko to melo matinro, iyanatu nengka bagai makkeda kiringangngi Fatihah nabitta. Ila jami, kemudian yang kedua, sininna nabie, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin, Al-Fatihah. Nappai kiringeng wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, Al-Fatihah. Siaga eganna selleng aroane, selleng makkunrai, tau mateppe aroane, tau mateppe makkunrai, takiringengngi Fatihah. Nappa tillau doangeng nasalama. Illau doangengngi namadising, illau doangengngi kampongnge natennang, takkatoro pabbanuae istilahnya. Illau doangengngi iyaro tau malasae nasau lasanna, illau doangengngi iyaro tau macipi e pakkalinoanna supaya sagenaiyangngi ko Puang Allah Ta'ala, illau doangeng toi tau mapparentae, naengka matennang, pajokkai jama-jamanna. Nappa tillau doangeng aleta, nappaki matinro. Makkedai tau panritae, iyako mateko laleng tinromu, nasukkuriko amateangeng. Saba magai, pura manenni musidakkai sininna sellengnge. Gitu. Jadi itu yasengnge passidakka, Bu. Tannia dui, iyami ko makkeda impa, duina tu. Yasengnge sadaka doa. Iyanatu nakkeda melangitkan doa. Iyanatu iya ampai imangnge tuli upodattu, aja na nalemu millau doangeng iko imangnge. Iya, malaika'e pa millau doangekko. Jamaamu na millau doangeng. Iyanatu ampai maderri waccaramai tu makkeda, tellu tu tau sitongenna harusna matangnga matinro. Aja masila jalada matinro, nomoro siddi pu imang. Masija ladde matinro iko imangnge. Iya, bettuangenna aja masija. De to makkeda addojako. Bettuangenna illau doangeng manengngi jolo isa'na kampongnge, nappa ko matinro. Kepala desa makkoto, camat makkoto. Jadi kan engka maneng mo anutta. Iya idi e, bangsanaku iya e. Anak, istri, santri, jamaah. Kan engka maneng? Nengka maneng ji tu jabatatta he. Itu. Iya ko kui bolae jabatatta, engka maneng, engka maneng tu organisasi aga yonroi mengabdi. Iyanaro tillau doang. Aja tallupai, assidekkaki wenni-wenni. Assidekkaki tamelo matinro, assidekkaki. Insya Allah. Sisumput tu batengnge narekko tuli illau doangengngi tauwe. Iya. Guru-guru kita dulu itu begitu, de namai matinro matanna narekko de napura nillau doangeng santrinna. Iya. Moto lalo massempajang penni, nakhususkan. Nakhususkan. Engka risalah pura ubaca, makkeda engka tau panrita, mappuasa, mappuasai, Pak. Sepanjang masa, tania untuk alena. Iyaro puasae untuk santrinya. Iya ko iye ipajokkae manrasai guru. Manrasai guru sikola. Jadi dia itu berpuasa sesuai dengan jumlah santrinya. Jadi, iyaro puasana memang untuk naniakan memang tomi untuk natirakati santrinya, natarekaki istilahnya. Ya, termasuk tu satu tirakat itu, Ini yang rahasianya ulama, Pak Bu. Iya ko engka anakta massikola ko siddi pesantren, ko siddi pesantren nonroi massikola, nengka gurunna okko tu kiainna. Tangga makkeda macinnaki ko makkuiro wijatta, iya ko Juma'i assidekkaki, tapi iya ronna kiainna tassidekkang. Taniakangngi pahalana koro kiainna, nappaki millau doang. Makkeda talengnga barakka'na iya tau panritae Puangnge, lokko wija-wijakku. Iyanatu ampai Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, dia mensedekahi guru-gurunya. Iya. Tapi okkoro sikolae nonroie, sikolae nonroie massikola kan, biar ko pesantren, makkoro diniatkan. Iya. Jadi gurunna nassidekkang. Namo je ro idi makkoto. Iya. Namo idi wedding mato pake ro. Itu disedekahkan. De na, tania iyaro kiai bawa dui, tania. Aja takkeda iyaro ustaz sele bawa dui, tania. Massidekkami okko masigi'e. Tapi iyaro passidekkata iniakangngi appalanna lokkoronna gurunna anakta ro. Nah, ko makkapala Korangngi, guru penghafal Al-Qur'anna, itirakati asenna. Itarekaki anak-anak bersedekah, diniatkan pahalanya untuk kiai itu. Mega tu mamalkang iya tu. Wettunna itanai Imam Syafi'i, makkeda magi nengka iko magala ko makkapala. Kau bisa hafal semua kitab-kitab gurumu. Aga jawabanna? Makkedai, karena saya mensedekahi guru-guruku di setiap hari Jumat. Namo de namega, namo 5000 mi, taniakangngi. Pada-padamu itu ko to massidekka, iya tona tu ampai sitongenna ko to mappanre, mappanreki, iya tu barakka'na anrewe, Bu, lari lokki wijae. Kebanyakan. Iya tu nakkeda ko engka tau panrita, engka walli tama ko kampongnge. Usahakangngi namo wae rinummu mi nainung, iyanatu ampai biasa engka bawa wae naidongi. Biasa tu tau panrita ko ulama khas itu, napacuru bami pajjello'na, de nadongi, napacuru bami pajjello'na ko tu wae makko nappa ninung. Apa bettuangenna aga, purani winung wae putemu. Saya sudah meminum air itu. Alenni anakmu ninung sesanna. Jadi, de ninung to, napacuru bami pajjello'na nappa ninung. Kadang juga dia cuma kasih masuk tangannya begini. Termasuk kemarin saya perhatikan itu, Buya Ar-Rasyid Hasyim ketika kami panggil ke Sidrap, engka tau bawangngi wae, de metto nadongi ni makkeda pale di makkeda ibaca doa nappa iwerru, napacuru bami pajjello'na makkoe nappa nanu. Kenapa? Karena dia sudah meminum. Makkeda usahakangngi narekko engka ulama tama ko kampotta, tania bangsanaku yo pokoknya kan hutaba'mi, tania apa, ya ko ulama itu memang khas. Jadi ulama-ulama itu khusus. Kita yang begini ini sitongenna je musibah, musibahnya itu gara-gara media sosial. Kadangkala to tauwe melo magguru, ya pernah melo magguru ke ustaz viral, itu jadi masalah juga. Itu musibah. Padahal banyak ulama-ulama kita, utamanya di As'adiyah Sengkang itu banyak guru-guru kita. Itu masih sambung sanadnya dengan Gurutta Sa'ada. Makanya di tau Wajo'e upasengi, jangan pernah melupakan As'adiyah. Manrasaki itu. Bettuangenna sambungi terus ke situ. Makanya saya bersyukur di sini Masjid Jamiatul Khairiyah, gurutta pole As'adiyah itu masih selalu dipakai untuk memberikan nasihat. Nasaba ilmunya itu sambung. Sebab iya tu agamae sanad, Pak. Dena wedding terputus itu. Sisambung-sambung itu pole Nabitta matteru layawa. Makkeda iya magguruku, iya magguruku, iya magguruku, Gurutta Sa'ada kan itu dari Mekah belajar. Langsung guru-gurunya itu tembus ke Rasulullah. Makanya murid-muridnya itu. Iya, jadi mesti mattassambungi nasaba engka tau tama suruga tu melalui jalur syafaat ulama, melalui ulama. Jadi itu tau panritae engka tu wedding mabbere syafaat. Iya, jadi usahakangi, tania tu Nabitta bawa di mabbere syafaat, tania korangnge mabbere syafaat. Anak makkunrai mabbere syafaat. Ulama memberi syafaat. Jadi, idi punnai guru makkoro tapasisumpungi. Iya. Penghafal Al-Quran bisa memberi syafaat. Iya. Jaji aja takkeda Nabitta, Pak, tidak. Itu salah satu syafaat. Mega tu syafaat. Ya lalo syafaat ya kaminang makessing itu Korang. Degaga kale syafaatna Korang itu. Pak, namo syafaatna Nabitta, nonreseki to Korangnge, ya seti Korangnge. Apa iya syafaatna Nabitta, okkopi neraka nappa malo lisu malai. Kai patamaki jo neraka. Malo lisu Nabitta lao malai okko naraka natiki lao suruga. Iyako syafaatna Korangnge, de metto napatama ranaka. Inatu ampai engka, aga je rosanna, orang muslim yang fasik, paboto. Iyaro paboto, iya narewa pole boto mangajiwi. Engka ga ko siwa makkoro. Iya na pole boto rewa, tetap mangaji. Aga nabaca? Suratul Mulk, Tabaraka. Jaji ina iya suraewe purai lalo ko doccilinna, nangkalingai kiai maccarama makkeda, iya ko mubaca Suratul Mulk, pappassalama iya tu. Wai, nabaca. Tapi paboto, muslim fasik, bettuanganna na jama matiro, jama-jama masalah. Tapi iya narewa, mangajiwi, gangka napala, napala iya Suratul Mulk, Tabaraka. Sisenna mate, engkai malaeka'e melo callai. Dena melo Suratul Mulk ko icallai iyonna tauwe. Apa engkai ilalenna, apa napalai. Makkedai Suratul Mulk, aja mucallai, engkaka ilaleng. Iya tu mucalla, makkedai malaeka'e naha. Na iyana tu tau botomi jama-jamanna, nasa cocok ni boto, tapi engkaka ilalenna. Laporo ko Puang Allah Ta'ala. Podangi Puang Allah Ta'ala ko meko callai. Iya memang to ko mucallai, taro nak massu dari salah satu surah di dalam Al-Quran. Ko engkaka ilaleng mumeccallai. Dan apa yang disampaikan dalam kitab itu. Makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaeka'na, aja nape mucallai. Coba gare. Tapi de wakkeda loki boto ta baca ti Suratul Mulk ade. Bettuangenna syafaatna Korangnge liwa tanrena. Iya, pappassalama. Makanya, iyana penting. Pentingnya ko masalah Korangnge. Angajiki matteru, Pak. Karena orang yang meninggal itu akan dinilai sesuai dengan ayat terakhir yang dia baca. Jadi angajiki matteru, aja tamallo lisu mangaji. Tapangaji baca matteru i Korangnge. Jaji iya ko duami ayat tabaca essoewe, duana ayat, baja pasi talanju i dua. Bajanna silanju si dua. Aja taparewai, tabaca matteru mui. Jaji usahakan itu limanniaki untuk patemmai Korangnge, aja na Ramala bawang. Pak, mega to tu tau Ramalang mi bana ngaji na laba na Ramalangnge na tututi Koranna. De, baca matteru. Iya ko tellu mi ayat tabaca siesso telluna. Iya ko eppa ayat siesso eppa, iya ko silampa silampa, baca matteru. Nappa iya ko lettu i Qul a'udzu birabbinnas, surat terakhir, aja tatutui Korangnge. Rewaki malai Suratul Fatihah. Baca Suratul Fatihah siba Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, nappa tatutu. Makkiro, jadi aja tapalettu i makkeda lettu Qul a'udzu birabbinnas, tongko Korangnge. Aja fungsinna magai supaya iya ko mateki rewe mopi. Iyanatu ampai ko mappatemma Korangnge hatamang ki to. Biasa ki mappatemma Korang okko. Ko engka tau anana acarana ka mappatemma Korang, aga je rosanna? Mappanre temma. Ye, makkedai mappanre temma. Iyatu ko to mappanre temma, aga baca? Ko paccappureng. Rewa lokko Fatihah to, nappa nala Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Kenapa? Nasaba mate kammai na de narewa baca Koranna. Iyopo ko makkiro sisambungi. Iya matotu ipake ko sempajang, sujud paccappurengnge iniakeng memenni massempajang. Padahal nak sempajang subuh iniakeng memenni untuk massempajang Juma. Jaji namo loki kantoro, loki dara, lo toki ko sempajang. Iya ko mateki, na mateki alaleng sempajang. Iyana tu tau massempajang siterru-terru asenna. Iya matoro naseng makkeda sempajang teppettu. Iya matotu. Apa iya tatutui bere selleng nappa de tasambung idi na tau rogi ladde. Magai? Na ettana tu kosongnge. Iyo poko taniakangi untuk massempajang, sisumpuni matteru. Namukko ki pasae mate na mate toki sempajang. Namukko ki onro tinrota mate na mate toki sempajang. Apa makkuami tu sitongenna, ko to melo jokka, iya to tu ipake. Meki lo Juppandang. Makkeda ko ka matu massempajang loro. Makko tu iya apa? Itu napaseng ladde gurutta. Meko jokkana aja na iyaro lengnge murusu, tappa iyaro makkeda, "Okko ka matu na loroi." Biasana ko melo ka, "Okko ka matu Mangkoso, leppa massempajang subuh." Wita memani ko sette seko ujokka, ko Mangkoso matu dapi massempajang subuh. Jadi, jokkaki, iya ko takko kecelakaangi, okko lalengnge, makkutana bammi Puang Allah Ta'ala ko malaeka'na, padahal nissero, kada kenri pole, kenri mellau, nasa pole massempajang subuh ko masigi Jamiatul Khairiyah, melo illau Mangkoso massempajang loro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, sempajang nasalai, sempajang nangujui, passalama'i. Aja ko to melo jokka makkeda, "Kenroki le pamanre?" Ah, nengka tau jokka anre mi naurusu. Iye, aja na iyaro anrewe. Namulle ko lekoki, insyaallah. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Iye, iyaro tapake ya. Masigi tonroi jokka, masigi tangujui. Sempajang tonroi mappammula, sempajang tonroi lettu. Supaya allalengetta sempajang mannennungeng. Iyanatu tau naseng makkeda engka tau, Pak, de nassikkiri, nekia sininna watakkalena massikkiri maneng. Apa iya muniakeng muillau massempajang, iya muallala sijongka ajemu muakka, siddi dosamu ilegga, ipatarakkai darajatmu, itambai pahala. Jaji de namuassikkiri, namo de muassikkiri, tetap itu dimanci sikkiri. Apa iyaro jokkamu, jokka lokki sempajangnge. Namo tarikan napasse manci sikkiri manetto. Ah, iyaro. Jadi anu riaseng sempajang teppettu. Namo koki pasae mate na mate toki sempajang. Namo koki onro tinrota mate na mate toki sempajang. Apa makkuami tu sitongenna ko to melo jokka iya to tu ipake. Meki lo Juppandang. Makkeda ko ka matu massempajang loro. Makko tu iya apa? Itu napaseng ladde gurutta. Meko jokkana aja na iyaro lengnge murusu, tappa iyaro makkeda, "Okko ka matu na loroi." Biasana ko melo ka, "Okko ka matu Mangkoso, leppa massempajang subuh." Wita memani ko sette seko ujokka, ko Mangkoso matu dapi massempajang subuh. Jadi, jokkaki, iya ko takko kecelakaangi, okko lalengnge, makkutana bammi Puang Allah Ta'ala ko malaeka'na, padahal nissero, kada kenri pole, kenri mellau, nasa pole massempajang subuh ko masigi Jamiatul Khairiyah, melo illau Mangkoso massempajang loro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, sempajang nasalai, sempajang nangujui, passalama'i. Aja ko to melo jokka makkeda, "Kenroki le pamanre?" Ah, nengka tau jokka anre mi naurusu. Iye, aja na iyaro anrewe. Namulle ko lekoki, insyaallah. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Iye, iyaro tapake ya. Masigi tonroi jokka, masigi tangujui. Sempajang tonroi mappammula, sempajang tonroi lettu. Supaya allalengetta sempajang mannennungeng. Iyanatu tau naseng makkeda engka tau, Pak, de nassikkiri, nekia sininna watakkalena massikkiri maneng. Apa iya muniakeng muillau massempajang, iya muallala sijongka ajemu muakka, siddi dosamu ilegga, ipatarakkai darajatmu, itambai pahala. Jaji de namuassikkiri, namo de muassikkiri, tetap itu dimanci sikkiri. Apa iyaro jokkamu, jokka lokki sempajangnge. Namo tarikan napasse manci sikkiri manetto. Ah, iyaro. Jadi anu riaseng sempajang teppettu. Nggih. Jadi iya ko tapake ro, insyaallah. Kenro-kenroki lao. Itu kuncinya. Saya kira ini yang engka ke pakkutana. De to. Oke. Iya. Ya, demikian penyampaian ceramah rohani yang telah disampaikan oleh Gurutta. Mudah-mudahan amalan-amalan yang telah disampaikan dapat kita amalkan, minimal salah satu di antaranya dapat kita istiqamah untuk melaksanakan. Untuk sesi kedua ini, ada kita buka tanya jawab. Satu dari pihak laki-laki dan satu dari pihak perempuan. Jadi pihak laki-laki dulu, ya, kami persilakan Pak Saudara. Tabe, Guru. Langsung saja. Ya, singkat saja terkait masalah salat Jumat tadi. Tadi apa yang disampaikan Gurunda, yaitu terkait masalah bicara, ya, pada waktu sholat Jumat. Biasa tu yang terjadi, tappa engka tanaiki. Aku tanai. Tadi. Mana yang hukumnya? Dijawab atau bagaimana? Terus pertanyaan kedua, saya biasa itu selalu musafir, termasuk tadi saya terlambat sholat subuh. Artinya, bisa saya makkeda dua rakaat, tapi karena kebetulan subuh Jumat, terlambat karena sitengnga rakaat. Apakah itu ditambah atau cukup itu sampai salam tadi? Ya, apa, oh, iya. Apa terlambat sirakaat, ceritanya, 10 rakaat itu terlambat. Iya. Terima kasih. Iya. Pertama begini. Iya, ko menre ni pakkatobba ko mimbara'e, nengka tau tanaiki, jangan dijawab. Itu diam. Karena itu diharamkan. Nasaba menjadi membatalkan sholat Jumat. Olo alena nabatal, aja nataccio idi. Iya. Iya, ko makkutana, ndak usah ngomong. Iya. Masa gi makkutana, ko mammekkoki. Iya. Iya mi ko makkutana na tuli mette to, marukkani itu. Dua-duanya batal. Iya. Kalimat yang boleh keluar itu adalah kalimat yang menyelamatkan. Engka palabai, mappasalama, kega yaseng to matengnga majjuma nengka tau jokka nengka bung mate yolona, nakkatobba tauwe. Iya ko tau buta, iya na de to makkada buttu yolomu, buangi no bunge, iya miro dipassalama ro. Selain itu jangan. Jadi iya ko majjumai tauwe nengka tau mewaki ada aja temette. Ko makkatobba te, kecuali de topa nakkatobba. Iya. Makanya tu ampai ko meloi menre to ko mimbara engka dua tellu masigi tu menre baca iya tu haddese pole ko Abu Hurairah. Makkeda iya ko menre ni pakkatobba ko mimbara dena nawedding to mabbicara-cara lino. Iya. Ikan engka itu. Biasana ko kui Jawa, kui Kalimantan, oko tomi di kampotta makuramo, moko makkotopa aja. Iya. Itu kan sitongenna yang kalinge pasengi haddese mati itu. Kemudian yang kedua, sitongenna de terlambat. Dewi tadapi katabbere pammulana imangnge. Iya tu sujud tilawae tania rakang salat, tania. Jadi iyami ampai to sujud nasaba membaca ayat as-sajadah. Jadi iyaro sujud e dena terhitung rakaat salat, de. Jadi iyatu sempajang subuh e tette i dua. Jadi iya ko de tadapi iyaro sujud tilawaero, de namarigaga. Tetap tidak masbuk itu selama de topa naroko imangnge ko rakaat pertamana. Nasaba iyami ampai to sujud nasaba itu ayat as-sajadah. Kaya ko subuh Juma'i makko isunnakangi bacai dua surah. Yang pertama Alif Lam Mim Tanzilu, yang kedua adalah Al-Insan. Makanya di Alif Lam Mim Tanzilu itu engka ayat as-sajadana, makanya sujud tilawaki. Tapi itu tidak terhitung satu rakaat, tidak. Dena terhitung satu rakaat. Jaji engka to tu tau makalasi memang, nattu kami to terlambat. Nasa malampera dai tari jolo la yolo. Pura pi sujud to tama. Dena terlambat masbuk iya tu depa. De nakkeda terlambat. Apa iya tatambai ciddi genna itu tellung rakaat. Jadi de. Jadi itu sujud tilawah tania rakaat salat, hanya sujud karena membaca ayat as-sajadah. Ya, makitu. Jadi tania sunnana sujud tilawah ko subuh Jumat ya, sunnami membaca dua surah. Apa engka to tu imang napolo tellui. Nabaca Alif Lam Mim Tanzilu tapi ero napolo tellu. Dena nalai Al-Insan. Makkeda to panrita di kalangan Syafi'i itu, pada-pada mui ko de, pada-pada mui ko de mupajokkai sunnah, apa sunnahnya itu yang baca dua surah. Jadi baca rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzilu, rakaat kedua matu Al-Insan. Itu yang sunnah kalau subuh Jumat. Iya. Jaji aja tapoloi makkeda cipolo na iyala, ibage tellui. Pak mega to tu makkeda, cau iye jamaah e, baca malessi. Iya, Pak, iyako pakkapala mo tu batena bacai manyama yangkalinga. Iya miko tania pakkapala biasa tu baca tappa ngala-ngalani magani, ai maraji memang. Maderrini maga tau sanna. Ya, saya kira itu ya. Ya, kira Pak Sultan. Selanjutnya saya persilakan kesempatan kepada pihak ibu. Dena gaga apa? Mungkin ada pertanyaan. Tamani suru, iya. Kalau tidak ada, satu saja sudah masuk suru. Ya. Hah? Oh, masih bisa. Ya, silakan. Iya. Tapi Pak Ustaz, begini, karena biasa sekali terjadi ini, biasa ada tamu di rumah. Iya. Tamu deto na beli kasi, tapi nadapi wettu. Nadapi wettu biasa bangi tau ke masigi e, de nanisseng makkeda, mana yang lebih afdal, ini tamu tetap diterima atau kita pergi sholat. Begitu juga dalam keadaan rapat misalnya. Nah, iya. Waktu itu, jadi mohon penjelasan, Pak Ustaz. Makkisi tongenna ye. Okkoni tu tau panrita e tabbagi pendapatna. Memuliakan tamu itu adalah kewajiban. Kemudian sekaligus sholat juga itu adalah wajib. Ketika bertemu dua hal seperti itu, makkalebbangngi tauwe okko masigie, naiya tamutta e, dena de'pa. Pangka meto tu tamu bettuanganna, apalagi kalau lama baru ketemu. Iya tau panrita, kebanyakan kita di Ahlus Sunnah ini makkedai tetap memuliakan. Silahkan duduk bersama dengan tamumu. Iya, apalagi kalau dia sementara makan. Silahkan duduk makan sama tamumu. Biarkan azan itu. Nasaba iya tu sempajangnge malampe wettunna. Iya. Iyami ko iyaro tamutta meni loro mappamula depa no loro nangka na assara'ni depa nadde, tamu masalah na iyatu. Suroni tudang mulo massempajang. Iya. Jadi memuliakan tamu itu dan tetap menjalankan juga ibadah. Cuma makkeda engka mi tau panrita makkeda de olli lao masigi e mabbere jama. Kecuali purai mappasijama sempajang alena. Biasa to mapparamisi, tapi ya kalau ulama itu tidak. Saya itu terus terang, Pak, Bu. Ketika di rumah kami ada tamu yang dari jauh, biasanya dari Kalimantan, ada dari Jakarta, kan masigi macawe pole pondok. Ketika datang tamu seperti itu, saya itu duduk aja sama-sama. Kemudian kadang iyaro tamue makkeda, "Ustaz, lo muki jo massempajang?" Saya kan berangkat sholat. Tapi iya ko de namette iyaro tamue, mattangangi manre, maccarita maga, dan itu membicarakan, kadang dia bertanya, saya tidak ke masjid dulu. Iya, saya tidak ke masjid. Itu karena memuliakannya. Tapi mega tu tau ka makkeda, "Wah, salah-salani tu ko makkitu, Ustaz. Apa masa rupa tauwe mupalai yolo, nappa Puang Allah Ta'ala mupalai, nappai monri." Sempajangnge kan kewajiban. Ketika bertemu seperti ini, ulama kita itu sangat longgar. Makkeda iya tu tamummu, nak, tidak selamanya dia ada di situ. Muliakanlah dia, karena itu juga adalah perintah Allah. Yang kedua, iya tu sempajangnge kan kamu pa wettunna. De to nakkeda sikanja-kanjana memang sempajang ri pammula wettue. Iya. Makanya tu sempajangnge, Pak, Bu. Maka tu lampe wettunna loroe, tama pi atu assara'e napacappu. Malampe, cuma mega tau makkokkoe, iya natama wettue tappoe. Mano, tama tue, madosaki. De. Termasuk ko rapa i tauwe, engka agaga persoalan umat mau diputuskan, na battauwe pappisau banni jolo, pura bangi te lanjutkangi jolo, selesaikangi iyaro persoalan ummae. Pada mui ko tau mangoperasi, termasuk itu dottoroe. Aja lalo mattangangi mangoperasi na batte, nappa napalennai anunna naseng. Kalau jo massempajang, de, dahulukan dulu ini. Karena Allah itu membolehkan untuk mendahulukan urusan kemanusiaan. Iye, pala yolo jo selesaikangi. Iko dottoro aja lalo musonti ite, nappa ko lo massempajang. Iye, dahulukan, dahulukan ini. Memuliakan tamu itu termasuk perintah agama. Iya. Jadi penting, ya. Tapi tania aja takkeda de to massempajang, de. Tapi menunda waktunya sedikit, itu dibolehkan. Aja musalai sempajangnge. Iyami tu ko musalai na salah-salah. Karena waktu sholat itu masih panjang. Pammulanna, awal waktu itu pammase. Tapi melayani tamu dengan sempurna, itu juga rahmat Allah. Kan massamang itu. Jadi, massempajang matokko, pakanjaki mati batemu layani tamummu. Tapi engka to tu tau, Pak, tappa nala rippana, iyana batte naseng. Iya, meka lo masigi, meko maccu-accu ko tu, no, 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 ko tu. Sebenarnya jangan, itu. Iya, jangan. Jadi, bicara dengan memuliakan tamu itu penting. Saya kira itu, Pak, ya. Jadi, iyami ko tamu pangelli, pabbalu na tuli monro lala matanna, tuli engka pangelli, tania tamu, iya tu setang. Itu, itu. Jadi, na tu nakkeda na melo tama wettu e, ku pabbalu e tutu jolo. Iya. Atau siselleko. Iya. Akhir, saya kira itu ya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kita salat subuh.